Bore da a chroeso Gwasanaeth y bore yma. Mae'n bleser eto I fi bod yma unwaith eto. Diolch i chi am y gwahoddiad I fod yma. Mae rhaid I fi ymddechairo hefyd am y ffaith y tro diwethaf rwy fi fod I bod yma mis Hydref. Ges I salwch yn gynnar yn y bore a fethes I dod yma. Wy'n falch I gweud fi'n llawer yn well bore yma a falch I bod nôl yn eich plith. A gadewch I ni ddechrau ein gwasanaeth felly drwy ganu emyn 197, 197. Molwn di o ddiw ein tadau, uchel oil o foliant yw, awn I mewn i'th byrth a diolch, ac o ffrymwn ebyrth byw. Cofio'n waith dy ddwylo arnom, a tham ddiffyn dros ein gwlad, tithau o'th breswylfa sanctaidd, gwel a derbyn ein mawr had. Emyn 197. A chymera fi'r darlleniad y bore yma o bedwarydd benod llythyr yr Apostol Paul at y Rufeiniaid. Beth gan hynny a ddywedwn am Abraham, hen dad ein llinach? Beth a ddarganfu ef? Oherwydd os cafodd Abraham ei gyfiawnhau ar gyfrif cadw gofynion cyfraith, y mae ganddo rhywbeth I ymffrostio o'i herwydd. Ond na, ger bron Duw, nid oes ganddo ddim, oherwydd beth y mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Rhoes Abraham ei ffydd yn niw, ac fe cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Pan fydd dyn yn cyflawni gofynion ei waith, nid fel rhodd y cyfrifyr ei dal iddo, ond fel peth sy'n ddylidus.
pan na fydd dyn yn cyflawni gofynion ei waith, ond yn rhoi ei ffydd yn yr hwn sy'n cyfiawnhau'r aniwiol, cyfrifir ei ffydd o ddwyf yn gyfiawnder. Dyna ystyr yr hyn y mae Dafydd yn ei ddweud am wynfyd y gŵr y mae Duw yn cyfrif cyfiawnder iddo, heb iddo gadw gofynion cyfraith. Gwynau byd y rhai am y ddaiwyd ei troseddau, ac y cuddiwyd ei pechodau. Gwynau fyd y dyn na fydd yr arglwydd yn cyfrif ei bechod yn ei erbyn. Y mae'r addewid i Abraham, neu i'w ddisgynyddion, y byddai yn y tifedd y byd wedi ei roi nid trwy'r gyfraith, ond trwy'r cyfiawnder a gair trwy ffydd. Oherwydd, os y rai sy'n pwyso ar y gyfraith yw'r etifeddion, yna gwagwedd yw ffydd, a diddym yw'r addewid. Digofaint yw cynnyrch y gyfraith, ond lle nad oes cyfraith, nid oes trosedd yn ei herbyn chwaith. Am hynny, y mae trefn Duw yn gofyn am ffydd, mwyn gweithredu trwy ras, a sicrhau bod yr addewid yn dal i bawb o ddisgynyddion Abraham. Nid yn unig i'r rhai sy'n pwyso ar y gyfraith, ond hefyd i'r rhai sy'n pwyso ar ffydd Abraham. Y mae Abraham yn dad i ni i gyd, fel am yn ysgrifenedig, yr wyf yn dybenodi yn dad cenhedloedd lawer. Dyma drefn y Duw, y credodd Abraham ynddo, y Duw sy'n gwneud y maerw'n fyw, ac yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. A'r credu hwn, a gobaith y tu hwnt i obaith, a'i gwnaeth yn dad genhedloedd lawer, yn ôl yr hyn a lefarwyd, felly y bydd dy ddisgynyddion. Ei fod tua 100 oed, ni wynychodd yn ei ffydd wrth ystyried cyflwf marw ei gorff, ei hun, am yr waeddra croth Sara. Nid amhaiodd ddim ynglyn ag addewid Duw, na diffygio mewn ffydd, ond yn hytrach grymusodd yn ei ffydd a rhoi gogoniant i Dduw, yn llawn hyder fod Duw yn abl i gyflawni'r hyn yr oedd wedi ei addo. Dyma pam y cyfrifwyd ei ffydd iddo yn gyfiawnder. Ond ysgrifennwyd y geiriau fe cyfrifwyd iddo, nid ar gyfer Abraham yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. Y mae cyfiawnder yw gyfrif i ni sydd â ffydd gennym yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd oddi wrth y maerw. Cafodd Iesu ei draddodi farwolaeth am ein camweddau, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Dyma air yr arglwydd. A gan nad oes plant yn ein plith y bore yma, awn ymlaen i'r ail emyn, emyn 69. Emyn 69. Wrth orsedd y Jehova mawr, plyged trigolion byd i lawr. Gwybydded pawb mae ef sydd Duw, yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. Emyn 69.
Gweddiw. Holl y lluog Dduw, diolchwn i ti y bore yma am y bore hyfryd o aiaf sy'n o'n gwmpas. Yr haul yn gwenu arnom, y tywydd yn sych. Dangosiad o'n bendith tuag atom. A diolchwn hefyd am eich helaeth. Y rhoddion hael a rydym yn ein derbyn. Ein bwyd, ein diod. Cyfeillgarwch ein ffrindiau, ein teuluoedd. Diolchwn i ti am dy holl roddion i ni, am dy holl drigareddau tuag atom. Gweddion hefyd dros y rai sydd ddim yn mwynhau dy roddion trwy tlodi, trwy anwybodaeth, trwy diffygion. Gweddion bod neges yr Efengil yn cyrraedd atynt, a'i tywys i oleini dy gariad fawr. Gweddion am ein cymdeithas yma yng Nghapel y Crwys, eglwysi eraill ein dinas, Cristnogion trwy ein gwlad a dros y byd. Gweddion am yr eglwys ledled y byd, wrth i ni baratoi ar gyfer y Nadolig yn y tymor hyfryd yma o Advent. Tywys ni at wir wybodaeth wrth gariad. Tywys ni at dy oleini. Tywys y byd at dy orsedd. Gweddiwn dros bawb sydd yn gyfrifol am lywodraethu, ein dinas, ein genedl, ein byd. Ein cynghorwyr yma yn Dinas Caerdydd, aelodau'r Senedd yn y Bai, aelodau'r Senedd yn San Steffan. Ro iddynt ddoethineb, ro iddynt barch at y bobl sydd yn ei hethol. Tywys hwy yn ffyrdd gwybodaeth wrth gariad a ddoethineb. Cofion y llefydd yna yn y byd, lle mae rhyfel, gwrthdaro, thrais. Gweddi'n yn arbennig am wlad y Beibl, Israel, Gaza. Gweddion bydd heddwch yn cyrraedd y gwledydd hynny. Gweddion dros y rai sydd yn ymdrechu am heddwch yna. Gweddion am gynnyrch y caedoediad rhwng y partion sydd mewn rhyfel. Cofion hefyd yr Wcrain, a rhai sydd yn gweithio ar hyn o bryd i gyrraedd cytuniad am heddwch yna. Gweddion hefyd dros bobl de Sudan a phob ble mae'n rhyfel a gwrthdaro. Cofia pawb sydd yn dioddef fel canlyniad o ein diffyg cariad tuag at ein gilydd.
Cofiwn y rai hefyd sydd yn dioddef oherwydd problemau gyda'r hynawsedd. Cofiwn y bobl yn Hong Kong sy'n galaru ar hyn o bryd. Ar ôl y tân ofnadw yna yn y dyddiau diwetha. Gwyddion dros y rai sydd yn ei helpu yn ei cyflwr presennol. Yn ein cymdeithas ni, cofion y rhai sydd yn ddigartref, yn byw ar ein strydoedd, wrth i'r gaeau dod ymlaen. Gwyddion hefyd dros ffoduriad, y rhai sydd yn sicr o'i dyfodol, yn sicr o ddiogelwch a'i hunain a'i teuluoedd. Gofynnon ni ysbryd i achisol dy fab bod gyda phawb sydd yn dioddef mewn unrhyw modd. Cofion y rai sydd yn gweithio ar gyfer cleifion yn ein misg, meddygon, nyrsys, pobl sydd yn gweithio yn ein ysbytioedd. Ac cofion hefyd gweddion dros ysgolion, colegau, brifysgolion, wrth i'r tymor diroen i ben. Gweddion dros y plant bydd yn paratoi am y Nadolig, am dyfendydd arnynt. Gweddion dros y teuluoedd sydd wedi colli aelod yn ystod y flwyddyn aeth heibio. A bydd yn teimlo eu colled yn ddyfnach yn ystod y mis yma. Rod y fendydd arnynt yn ei galar a'i brofedigaeth. Gwyddion dros ein hunain, wrth i ni baratoi am y Nadolig, wrth i ni cadw'r tymor yma o baratoi, tymor yr Advent. I ni baratoi mewn modd sydd yn iawn ac yn ddyladwy. Dyro i ni dy ras, i ymwrthod â gweithredoedd y tywyllwch, ac i wisgo arfau y goleuni. Yn awr, yn amser y bywyd marwol hwn, pan ddaeth dy fab i ymweled â ni, mewn mawr ostyngeidrwydd. A rhoiwn ein gweddiau yn y geiriau a ddysgodd ef i ni.
A hanwn yn awr ein trydydd emyn 113, 113. Dyw Abraham, mwlwch ef, yr holl alluog ddiw, yr hen ddihenydd brenin ef, Dyw, cariad yw. I rior anfaidrol fod, boed mawl yn ef ar llawr, ymgrymu wnaf, a rhof y clod i'r enw mawr. 113. Yn enw'r Duw byw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Beth gan hynny a ddywedwn am Abraham, hen dad ein llinach, beth a ddarganfu ef. Adnod cyntaf y bedwarydd benod o epistol Paul at yr Rufeiniaid. Diwysiad fi môr yma am y darlleniad. Beth gan hynny a ddywedwn am Abraham? Mae yna hen ryddodiad yn ystod yr Advent yn yr Eglwys i bregethu ar themau penodedig. Yr hen ryddodiad oedd ar y 4 Sul i bregethu ar marwolaeth, barn, uffern a'r nefoedd. Os y fi'n dilyn y traddodiad am y bore yma, bydd fi'n pregethu ar farwolaeth. Ond mae yna traddodiad arall wedi datblygu yn ystod yr hanner ganrif diwetha
i bregethu yn lle ar 4 themau ar wahân. Patriarchaid, proffwydi, Ioan Fedyddiwr a'r Forwn Faer wrth baratoi am y Nadolig. Hynny yw pregethu ar rai sy'n rhagflaenu'r Iesu yn rhyw fodd na gilydd. A byddwch chi'n falch, fi'n gobeithio, i wybod fy mod i wedi dewis y patriarchaid a nid farwolaeth fel fy nhestyn y bore yma. A'r patriarch cyntaf, Abraham. Beth a ddywedwn am Abraham fel rhagflaenydd o'r Iesu, rhagflaenydd o neges yr Efengil. Ac wrth gwrs, mae'n glir o eiriau'r Apostol Paul yn ei lythyr at yr Rufeiniaid a hefyd o lythyr at y Hebreaid bod Abraham yn cael ei weld yn yr eglwys fore fel rhywun oedd yn pwysig nid yn unig i ffydd yr Iddewon, ond hefyd i rhai gyda'r ffydd yn Iesu Grist. Oedd esiampl ffydd Abraham yn gwbl bwysig, oherwydd ar sail y ffydd yna oedd pobl Duw yn cael ei cyfiawnhau yn olwg a'i creawdwr. Ffydd Abraham. Mae'r ffydd yna yn cael ei ymlygu y mywyd Abraham yn nifer o ffyrdd. Mae'n dechrau cyn i Abraham symud i Canan, pan mae'n byw gyda'i dad a'i frodyr yn Ur Caldea. Ac teimlo'r galwad i adael a'i filltir sgwâr, i adael i'r Caldea, a symud i wlad Dieithr, oherwydd ei deimlad dwys bod Duw yn ei alw i fynd yna. A mae'n gadael a mynd i fyw gyda'i deulu, gyda'i weision, a'i gaethweision, a'i hanifeiliad, i wlad Dieithr, gyda'i nau Lot, a byw, nid mewn dinas, nid mewn dref, ond mewn pebyll, symud o gwmpas y wlad, heb gartraf, crwydro, mwy na lai fel ffoadur, bod eiddo ganddo. Mewn ffydd yn symud yn ôl galwad Duw. Ac wrth iddo symud o gwmpas y gwlad newydd yma, gwlad newydd iddo ef, mae rhaid iddo wrth gwrs cael diod ar gyfer yr anifeiliad, a'i deulu, a'i weision. A maen nhw'n cloddi am ddŵr, creu pidewau yn y wlad. A tro ar ôl tro yn ôl yr ysgrythurau, pan maen nhw wedi cloddio pidew, y bobl eraill yn dod, sydd yn byw yn y wlad, a mynnu bod y pidew yna yn eiddo iddynt hwy, a nid i Abraham. Beth sy'n digwydd? Beth sy'n ni'n dysgol i ddigwydd? Ydy Abraham yn ymddiffyn, yn rhyfela ar bobl, yn ymladd? Na, tro ar ôl tro, y mae Abraham yn troi'r boch arall a symud ymlaen i sefyllfa newydd,
cloddio pidew arall. A mae pobl yn dod unwaith eto. A mynnu mae eiddo nhw yw'r dŵr, eiddo nhw yw'r pidew. A mae Abraham yn symud ymlaen. Nid yn troi at ryfel, nid yn troi at drais i amddiffyn y sefyllfa. Ond symud ymlaen. Cadw'r heddwch, os mae'n bosibl, gyda'r bobl arall sydd ddim yn heddychlon at o e. O'r diwedd, mae un o reolwyr y wlad wrth i Abraham cloddio pidew. Dod ato, nid ar i ben ei hun, ond gyda pennaeth ei fyddin. Mae hwn yn eglur yn bygwth Abraham bod yn rhaid iddo rhoi lan yr hyn mae eisiau. Ond mae Abraham ddim yn troi at ryfel, ddim yn troi at ymladd gyda Abimelech a'i gadfridog pichol. Yn lle, mae'n negodi. Mae'n negodi cytundeb rhwng i bobl a bobl Abimelech. Ac wrth negodi, mae'n rhoi rai o anifeiliaid i Abimelech, defaid, Uchen, 7 hesbyn o'i braidd. Mae Abimelech yn dweud, pam ydych chi'n rhoi'r anifeiliaid hyn i mi? Mae Abraham yn dweud, mae hwn yn dystiolaeth bod cytundeb rhyngom. A wrth i Abimelech gadael, y mae Abraham yn plannu coeden tamarisg yn y lle, Beersheba, i ddangos bod yna bellach cytundeb rhwng llwyth Abimelech a phobl Abraham, bod hyn nawr yn pidew sydd yn perthyn i Abraham a'i bobl. Nid ennill y tir trwy drais, nid ennill y dŵr trwy ryfel, ond dod at gytundeb trwy negodi mewn modd heddychlon, gwrthod ryfela, gwrthod ymladd, troi at ffordd heddwch. A hwn yw'r tro cyntaf efallai yn yr ysgrythurau yr ydym yn gweld cytundeb rhwng bobl. Ni wedi gweld cytundeb rhwng Duw a dyn, gyda Duw a Noa, ond yma ni'n gweld Abraham yn gweithredu fel y mae Duw ei hun yn gweithredu. Cyrraedd cytundeb, troi'r boch arall, byw mewn heddwch, yn y modd y bydda'r Iesu hefyd yn ei argymell. Nid oedd Abraham yn ofni ymladd ar y fela pan oedd yn gyfiawn i wneud hynny. Wrth iddo i bobl symud o gwmpas wlad Canan, daeth brenhinoedd o'r ardal yn erbyn rai o'r bobl eraill yn y wlad, ymosod arnynt, dwyn ei eiddo a cipio rai o'r bobl gan gynnwys na'i Abraham a'i na'i Lot, mab a'i frawd oedd wedi marw nôl yn Ur Caldea. Mae Abraham ddim yn derbyn y fath yna o anghyfiawnder. Mae Abraham yn rhan o gyngrair, creu cyngrair, i mynd yn erbyn y bobl sydd wedi wneud yr anghyfiawnder yma.
i cael nôl yr eiddo sydd wedi cael ei dwyn, i ryddhau y rhai sydd wedi cael ei gipio i ffwrdd gan gynnwys Lot. A maen nhw'n llwyddo i ryddhau'r pobl i cael yr eiddo yn ôl. Ond mae Abraham ddim yn mynd yn bellach. Mae Abraham yn gwrthod derbyn ysbail. Mae fe ddim yn gwneud unrhyw beth anghyfiawn. Yn cael nôl yr hyn sydd wedi cael ei ddwyn yn anghyfiawn, ryddhau Lot, ond gwrthod derbyn unrhyw fath o ysbail, unrhyw fath o elw o ryfela. Mae'n gadael i'r bobl eraill wneud hynny. Eto fel Duw, mae fe ddim yn mynnu bod nhw'n gorfod wneud y peth iawn. Mae'n gadael iddynt hwy dewis rhwng da a ddrwg, fel y mae Duw yn gadael i ni dewis rhwng da a ddrwg. Ond mae Abraham yn dangos sut i ddewis yr hyn sydd yn dda. Adlewyrchu yw wyllus Duw, mae bobl. Ffydd Abraham yn gadael y wlad fe gafodd ei fagu a symud i Canan yn ôl galwad Duw. Cyfiawnder Abraham wrth iddo fyw yng Nghanan, y gwlad newydd yma, gwlad yr Iddewyd. A ni'n gweld yna unwaith eto wrth gwrs, efallai yr hyn y mae'r apostol yn canolbwyntio ar fel ffydd Abraham. Y ffaith bod Abraham a'i wraig Sara yn hen iawn ac yn ddiblant. Does dim etifedd gan Abraham, bod eiddo ganddo, mae'n ennill tir, does neb i etifeddu. Dim ond i was neu gaethwas, Eliezer o Damascus, fel mae Abraham yn dweud wrth Duw. Ond mae Abraham yn derbyn a ddewid Duw, bydd y ddim yn marw heb etifedd. Mae'n rhoi ffydd yn yr Iddewyd yna, fel yn yr Iddewyd y byddai'r wlad yn wlad iddo. Mae'n rhoi ffydd gwaethau oedran ac oedran i wraig. Mae Sara yn chwerthin. Mae'n clywed y bobl yn rhoi'r addewid yma i'w gŵr, a mae'n chwerthin. Ddim yn bosibl, mae'n rhy hen. A mae'r negesyddion yn gweud mae hi'n chwerthin. Mae'n gwadu hynny, ond na, mae wedi chwerthin. A felly mae rhaid i chi enwi'r plentyn, enwi'r bachgan, Isaac, yn agos iawn i'r gair Hebreag am chwerthin, Sahak. Galwodd enwych y plentyn Isaac, oherwydd roedd hi wedi chwerthin. A dyna'r enw sy'n cael ei roi i'r ail bartriarch. Mewn ffydd, mae Abraham yn derbyn yr Iddewyd am enedigaeth a'i etifedd, a'i fab, Isaac. Ac yna y mae. A wedyn ni'n dod at foment arall. Y foment y bella sydd y moment mwyaf enwog yn hanes Abraham. Yn cael ei ddisgrifio yn yr ysgrythur fel Abraham yn cael gorhymyn o Dduw i aberthu a'i fab, i cymryd Isaac ac aberthu Isaac ar y mynydd. Lle mae'r syniad yma'n dod? Cymryd plentyn a'i aberthu. Mae yna yn yr ysgrythur wrth gwrs. Mae'r anifail cyntaf sy'n cael ei
geni yw aberthu i Dduw. Wrth i ddafad cael oen, mae'r oen cyntaf yn cael ei aberthu i Dduw. Buwch, y llo cyntaf yn cael ei aberthu i Dduw. Mae fy ynghyfraith Moses. Ni'n gweld yn y Testament Newydd. Mae Mair a Joseph yn mynd â'r Iesu i'r deml ac yn aberthu, yn lle aberthu'r plentyn, colomenod. Yr syniad yma o roi'r blaenffrwyth o cnydau'r tir, ond hefyd o anifeiliad, yn rhan o draddodiad, nid yn unig yr Iddewon, ond pobl eraill, Canan a'r gwledydd o gwmpas. Ac i nifer y bobloedd yna, oedd y rheol yma yn orfodol hefyd ynglyn â phlant. Oedd y plentyn cyntaf i gael ei aberthu, mab neu merch, i Dduw. Pa bynnag Duw oedd yn addoli. Mae'r proffwydi yn pregethu yn erbyn y math yma o ymarfer. Mae'r salmydd hefyd yn disgrifio y fath yma o draddodiad. Mae'r salmydd yn dweud am y bobl brodorol. Yr oeddent yn addoli eu delwau, a bu hynny'n fagl iddynt. Yr oeddent yn aberthu eu meibion a'i merched i'r demoniaid. Yr oeddent yn tywallt gwaed diaiog, gwaed a'i meibion a'i merched. Yr oeddent yn eich aberthu i ddelwau Canan a chalogwyd y ddaear a'i gwaed. Geiriau o Salm 106. Felly oedd Abraham yn byw mewn cymdeithas ble oedd yn dysgwyl be byddai'r plentyn cyntaf yn cael ei aberthu. Isaac, rhodd Duw i Abraham a Sara. A mae Abraham yn mynd i ddilyn y draddodiad yna, mynd ag Isaac, i'w roi yn ôl i Dduw mewn diolchgarwch am ei enedigaeth, ond yn sylweddoli, mai hyn yw traddodiad y wlad, a'i ryw raddau traddodiad ei bobl ef, nid ydy hyn yn iawn. Beth bynnag y mae'r cymdeithas yn disgwyl, beth bynnag yw ymarfer y bobl, y cydwybod Abraham yn agored i ewyllus Duw, a felly mae Abraham yn gweld bod hwn ddim beth mae Dduw yn eisiau. Mae'n cyfnewid, wrth gwrs, fel y mae gyfraith Moses yn ddiweddarach yn dweud, yn cyfnewid am i fab oen neu hwrdd oedd yn darganfod ar y ffordd. Ac yma eto ni'n gweld Abraham fel rhagflaenydd o'r hyn y mae Iesu hefyd yn dangos. Wrth i Iesu clywed am y wraig oedd wedi cael ei dal mewn godineb. A'r Phariseaid yn dweud, mae'r gyfraith yn dweud, mae rhaid llybyddio y fath yma o fenyw. Mae'r Iesu yn gweud dim. Mae dim yn ei chondemio, ond yn dweud, ewch, a pheidiwch â pechu eto. Abraham yn gwrthod cyd-fynd gyda disgwyliadau a'i oes a'r bobl o'i gwmpas, ond yn cadw ei godwybod yn agor i ewyllus Duw, i gael ei dywys gan ysbryd Duw mewn i ffordd sydd yn cyd-fynd gyda'r hyn y mae Duw yn ewyllysio ar gyfer y greadigaeth.
Abraham felly nid yn unig yn cyndad i genedlaethau llawer, ond hefyd yn rhagflaenydd o'r ymgnawdoliad. Yw wellus Duw yn cael ei adlewyrchu mewn person dyn, yn berffaith yn achos Iesu Grist, ond hefyd i'w weld i ryw raddau yn y patriarchaid, y proffwydi, Ioan Fedyddiwr, a'r Foron Faer. Ffydd Abraham yn gadael ei wlad a symud i Ganan. Ffydd Abraham yn derbyn y ddewyd am enedigaeth i fab. Gwaith heddychlon Abraham yn negydu, nid ryfela, i cyrraedd heddwch. Cydwybod Abraham ddim i ddilyn am arferion a'i oes, ond dilyn ewyllus Duw. Mewn ffordd mae hyn yn adlewyrchu geiriau'r colect am y sul yma, sul yr Advent, ble yr ydym yn ddeisif ar Dduw. Defnyddiais y geiriau'n yn ein gweddiau ychydig yn gynharach. Dyrwyn i ras, i ymwrthod a gweithredoedd y tywyllwch, ac i wisgo arfau y goleuni. Mae Abraham yn esiampl glir o dyn duwiol yn wneud hynny, yn ymwrthod ar weithredoedd y tywyllwch, ac yn gwisgo arfau y goleuni. Boed i ni hefyd derbyn y gras yma yn ein hoes ni, yn ein genedl ni, a dilyn esiampl Abraham, a felly adlewyrchu yr hyn mae Duw yn dangos i ni, y mywyd a pherson ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ac yn awr canwn ein hemyn olaf, emyn 77, emyn 77. Ymddiried wnaf yn yw, died ydyw'r nos, daw a'i addewid ef fel golau sy'r endlos. Mae nos a Duw a llawer gwell, na golau ddydd a Duw ymhell. Emyn 77.
bendys Dyw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith a gydrigo gyda chwi, yr awr hon ac yn rhagawydd. Amen.